lamsogo ani YouTube channel ni viewers rok eba kha ani AD Entertainment channel ni viewers rok no tini norok no ang saklaijak je thanayo ani channel ni bisingte koglok participate nai eba khe batailemu nungani thangi demo tini o batailemungo ang phangbai tebini koglok no ang sawi khnarnai nainil sikang an channel tago subscribe khajaga subscribe khaina hadi te bell icon press khair di kadang notification mana bagai padike sing okoglom khanana ni okoglom khanana sikang sini takok takuni mung eba kebini thai bojagani singmono saiman lanyai takuni mungkha Mega Tripura bini kami eba kebini thai ingkha dumatchara bini koglom ni mungkha bigra gechung kanai lashona fighting ke jungchini takok Mega Tripura ni koglom na kanai lashona thajung saka bini koglom ni mung bigra fighting ke chenglasinai bigra angkibo wana mathargia boro mochom sa manno gunang ingkebo mukri manya dagai dabu failangno hani bubagra kokthaje sadi bahike tonglai ma chano kolongno sasui barano manjui tongkhida chano hambai sini takok Mega Tripura no mahai koglok thatotok khnai sono share khlaiba bagai khaklayo ari takuk de buksong ewa ka ani channel viewers rok no khaklayo norok khnatok khana hanai asuno sanai tinin bagai tebo kata suno koglok share khaitra mo chungke next time asung tebo participate khlainai